Tähtvere mõis. Praeguse Tartu linna territooriumile jäävad Tähtvere mõisat esmamainiti 1515. aastal ning tollal kuulusid mõisamaad Tartu piiskopile. Poola ajal muudeti mõis riigimõisaks ja Rootsi ajast saati oli see peamiselt eramõis. See oli suurim 7 Tartu linna ümbritsenud mõisast ja sellele kuulus 1917. aastal umbes 11 500 hektarit maad. Seejuures oli 18. sajandil 200 hektarit maad loovutatud Maarjamõisa mõisa loomiseks. Tartu vahetu lähedus ja valduste suurus tagas mõisale jõukuse, mis on nähtav erakordselt suure arvu kõrvalhoonete poolest. Neid oli 19. sajandi lõpus üle 30 ja kui võtta ka arvesse kõrvalmõisate hooneid ning Tartu ümbruses laiali jaotatud karja- ja kõrtsihooneid, oli neid veel umbes 30. Allikate põhjal oli kompleks 150 aasta eest juba niivõrd välja arenenud, et uusi hooneid ehitati harva. Kõrvalhooned paiknesid korrapäratult peahoonest suhteliselt kaugel. Nad olid rajatud praeguseks hääbunud oja äärde, mis moodustas astmeliselt Emajõe õrgorgu langusel mitu tiiki. Tüüpiliselt on kõrvalhoonetest säilinud eluhooned. Majandushoonetest on umbes pooled säilinud, sest need võeti Põllumajandusülikooli poolt kasutusele ja sellepärast hoiti heas korras. Vanem mõisa peahoone ehitati 1830-ndatel Emajõe oru servale, mis peale uue valmimist 1913. aastal muudeti ülemvalitseja majaks. Uuem peahoone ehitati Itaalia alpimajade stiilis. Seda viimase Itaalia kodakondsusega mõisaomaniku Christine von Wulfi soovil. Ühtlasi oli see üks viimaseid valminud peahooneid enne mõisate riigistamist. Nõukogude ajal tegutses mõisas Eesti Loomakasvatuse ja Veterinaaria instituut, mis hiljem liitus Eesti Maaülikooliga. Härrastemajast sai selle peahoone. Kõrvalhooned olid peale võõrandamist osaliselt Eesti Kaitseväe kasutuses ja mõisamaadel toimusid sõdurite väljaõpped. Mõned majandushooned on tänini Maaülikooli kasutusel, kuid eluhooned valdavalt erakorterid. Viimane mõisa omanik säilitas välismaa kodakondsuse tõttu peale võõrandamist osa valdustest, kuid müüs need õige pea Tartu linnale. Nendest maadest arendati 1929. aastal Tartu Tähtvere nimeline linnaosa.